Jotono no lamsogo ani o YouTube channel Grow Up o. O YouTube channel o je video rok tong, norok jodi nai tongkha khe norok doti no and belai kwlai kheno English kok rok kaham khe man thanai. Abagwi nai tongdi o channel no. Norokni puila video omo, hai khe ba norok ani channel o kwtal hwnkhe ani o channel o norok subscribe khai rwdi teibo kwbangma videos rok naina bagwi. Ang kwmajak kha ani rang. I lost my money. Nini bwkhani kok sadi. Speak your mind. Ibo ta khlai di teisa. Don't do it a second time. Omono sadi boni hai khe. Tell it like it is. Bus bai thang di. Go by bus. Boni mwkhang chwngwi phaikha. Her face lit up. Nwng kubui da? Are you sure? Himwi phai di. Come on foot. Tei waisa. One more time. Ani bokhorok motogo. My head itches. Tei kisa bathak di. Stay a little while. Tei kisa tonga di. Stay a little more. Nwng ibo khai da mano? Can you do it? Nwng swkang thang mano. You can go first. Oborokno nini julao tonidi. Put this in your bag. Ang tabuk ma thangnai. I have to leave now. Oro phaidi. Come here. Ang ok khuijak. I am famished. Tei kaisa tongo. Have another one. Ang chaya wng mano. I might be wrong. Bo hamya kwlaikha. She fell ill. Kwchang wngdi. Cool down. Nwng teibo loi khlaina nango. You need more practice. Ang khwna phirok phainai. I will be back tomorrow. Nini umor naiwi samung khlai di. Act your age. Ang nono sawi rwanw. I will let you know. Ta chirikdi. Don't scream. Doti khlaidi ibo. Do it fast. Jephano kisa wngna nango. Something must happen. Ang naikol mano ibo. I can manage it. Twrwk twrwk khlai. Slow down. Nwng bono saimano? Do you know her? Ang uanajak. I wonder. Nwngbo omotwi rok uansugo? Do you think so? Bo phaima lerjak. She came late. Kok serek ta salaidi. Don't whisper. Nwng saimankha? Do you understand? Ibo teisa ta khlaidi. Don't do it again. Ang chubama nangya. I don't need help. Chaya ta khlaidi. Don't make mistake. Ano chubadi. Help me. Bo nogo kwrwi. He is not at home. Bwskango thangdi. Go ahead. Kwpal kaham. Good luck. Nini mung sadi. Say your name. Nini mung swidi. Write your name. Nini sal kaham kwrwng wngthung. Have a nice day. Nwng bahai khai tong? How are you? Ang kisa pailaiya. I am little busy. Tini ni bagwi aswkno. Video ni end tak jora naitongma bagwi jotono no hambai. Tei makha hwnkhe subscribe khai rwdi bwskango phainai kwtal kwtal videos updates rok mana bagwi. Naitongdi ani o channel Grow Up no.